Çocuklarda RSV mevsimi başladı mı? Evet, çocuklarda RSV mevsimi başladı. RSV özellikle küçük çocuklarda solunum yolu enfeksiyonu yapan bir virüstür. Bronşit ve bronşiolit yapabilir. RSV mevsimi genellikle sonbahar aylarında başlar ve kış aylarında zirve yapar. Ciddi vakalarda hastaneye yatış gerektirebilir. Bu nedenle RSV mevsiminde hijyen kurallarına dikkat edilmesi ve risk altındaki çocukların korunması önemlidir. Prematüre bebekler, kronik hastalığı olan çocuklar risk altındadır. Özellikle okul ve kreş ortamlarında salgınların hızla yayılabileceğini göz önünde bulundurmakta fayda var. Sağlıklı günler dilerim.